Ayŏng adơi ƀôn sang anih tơjĕ kơmơi kiăng pơđŭng đĭ hăng tơlơi ruă ruê hăng anai, ră anai lu mơnuih tơlơi rŭng răng hăng tơlơi tui duah, tăp năng hăng tơlơi hil nač hĭ kơ abih bang bruă tơlơi čang rơmang. Yua anŭn hrơi anai kâo hmâo mă hăng tơlơi asăp kơ ană ƀôn sang ta, kwar anih, bah lŏn tơpơngư tơdih. Hmâo tơ anai ƀing ih anăm dŏ čang kơ Mi, anăm tơgơ̆n kơ Prăng. Laih dơ̆ng bang kơ ƀing mơnuih Kampuchia pơtlaih kơ ta ôh. Abih bang lŏn čar mơ̆ng tơña Dêga ta pô lĕ ta nao yơh. Nao čơpĭt rŭ jơlan. Laih dơ̆ng hmâo tơlơi gêh găl lŏn čar kơ ta pô. Yua anŭn ră anai arăng mă bruă, ƀu djơ̆ arăng mă bruă yua ih sung kơtang. Ƀu djơ̆ arăng mă bruă yua ih pơdrŏng sah, ƀu djơ̆ arăng mă bruă yua ih rơgơi kơnuk kơna ôh. Arăng mă bruă ih lĕ yua ih sa čô mơnuih gêh găl kơ pô lŏn. Lŏn čar mơ̆ng tơña Dêga ta pô. Anŭn arăng mă bruă. Samơ̆ arăng thâo laih ta pô, lŏn ala ta pô, khua ta pô, wai lăng ta pô. Arăng thâo laih. Samơ̆ ta tơ ih ƀu nao ôh, ih kăn kwưh, laih ƀu ngă lơi. Hiư̆m pă ñu hmâo tơlơi dưi mơ̆. Tơdah ih nao lĕ ih huĭ kơnuk kơna thâo, huĭ kơnuk kơna čăm ih, ih lĕ krư̆ ih. Tơdah ƀing ih lĕ lah huĭ arăng čăm, huĭ krư̆ anŭn sang hră, sang krư̆ ih ka hmâo ôh anŭn ñu. Mơsĕ tui mơi. Laih dơ̆ng tơdah ih lĕ huĭ arăng čăm ƀing anŭn ka năng ôh čăm tơ ih, anŭn ñu mĕt wa, ayŏng adơi. Ih ngă lĕ kơ thâo. Tơ ih mă ngă krip tui mơi anai. Mơi chấp nhận ih sa čô mơnuih sung kơtang. Mơi thâo krăn ană ƀôn sang ta ƀuh ih. Anŭn ră anai ih ƀuh anai Yuan, ƀă ƀơ̆ng anai prăk Yuan yơh. Hmư̆ Yuan đar anai ih nao, hmư̆ Yuan anai pơdih samơ̆ ih lĕ kiăng bruă đĭ čar mơ̆ ih lĕ kiăng tañ kiăng yơh ih lĕ. Đa lĕ 50 thŭn, đa 60 thŭn, đa 70 thŭn laih, đa huĭ kơ djai dơ̆ng mơ̆. Nao pơ Mi, huĭ kơ Mi mơ̆, huĭ kơ djai mơ̆. Kơ mĭn dah ta dŏ ngă bruă kơ đĭ čar ta huĭ, ta dŏ lŏn čar ta pơngư ta yơh, dŏ kơnuk kơna cộng sản yơh ta huĭ. Arăng čăm ƀing ta. Pơ đuaĭ Kampuchia ăt ta huĭ kơ djai dơ̆ng mơ̆, huĭ kơ Yuan dơ̆ng mơ̆n. Dŏ pơ Thái lĕ huĭ kơ Yuan dơ̆ng mơ̆. Đa lĕ huĭ Phrô dơ̆ng yơh. Hiư̆m Phrô ñu hmâo kơ ñu hă. Hlơi Phrô. Ta pô yơh mĕt wa. Ta dơ̆ng huĭ Phrô dơ̆ng mơ̆ ta dơ̆ng. Laih dơ̆ng, ƀing pơrơngiao dih huĭ kơ Mi dơ̆ng. Huĭ kơ soh tơlơi phiăn Mi. Hiư̆m ih anai soh lŏn Mi hă, ih soh tơlơi phiăn Mi hă mĕt wa, ayŏng adơi. Ta hmâo soh lŏn Mi ôh. Ta nao rơkâo hăng tơlơi gêh găl lŏn čar plơi pla kơ ta pô. Mi lĕ ñu thâo hluh tơlơi phiăn. Tơdah kơ̆t ih ngă tăm ñu, tơña ih, ih khŏm lĕ. Ih khŏm lĕ kâo lĕ mơnuih arăng tơjuă kâo đuaĭ lŏn čar ta ih. Laih dơ̆ng kâo ƀu djơ̆ yua sung kơtang pô kâo rơkâo hăng tơlơi gêh găl. Yua ană ƀôn sang kâo ră anai tŭ tơlơi tơnap tap. Tơdah Mi ñu lĕ kơ lĕ ta ih, mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang, ñu lĕ ih sa čô mơnuih tị nạn laih. Ih, laih dơ̆ng ih nhập quốc tịch Mi laih, ih mơnuih Mi laih. Yua anŭn ih ƀu dưi ngă bruă đĭ čar djơ̆. Mơi dŏ hlăm čar ih anai lĕ, čar Mi, ih lĕ, mơi dŏ čar ih anai, mơi ƀu djơ̆ ngă bruă đĭ čar ôh. Mơi đuaĭ kơdŏp, mơi kiăng hăng tơlơi gêh găl, tơlơi phiăn kơ mơi pô. Yua anŭn mơi đuaĭ čar ih, ih wai lăng pơ mơi. Iâu tui tơlơi phiăn, mơi hmâo anai sua lŏn Kampuchia, mơi kăn mă lŏn Trung Quốc, kăn tơgŭ lŏn Hà Nội lơi. Mơi ră anai mơi rơkâo kiăng ih mă bruă brơi, klah brơi kơđi, kơ mơi hăng Yuan. Anŭn yơh mơi kiăng. Yua anŭn. Ih thâo laih, rơnŭk đưm đă ră hlâo dih, rơnŭk Bảo Đại hlâo dih, truh Nguyễn Văn Thiệu. Mơi djai yua tơ ñu đôč. Ƀing ih trŭn pơ anih lŏn tơpơngư, ngă ling kơhan, yua Yuan iâu tơ ih, ih nao, laih tơ mơi thâo ih. Mơi hmâo iâu krăn ih ôh, ră anai mơi kiăng tơ ih gum gôp, laih tơ hmâo pran jua ŭn tŭ khăp pap djru kơ ană ƀôn sang kơ mơi đa, tơ ngă hlŭn ră anai. Ta hiăp anŭn añu Mi ƀu năng čăm krư̆ ta ôh añu. Ơ mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang, tơ ih lĕ huĭ kơ Mi, soh tơlơi phiăn Mi yơh. Tui hăng wia mơthom, kâo ruai kơ lĕ, kơ kơsroh, hlâo dih thŭn 2001. Či kâo pô kơnuk kơna công an, ƀing an ninh, ñu điều tra kâo, ñu tah kâo lu mơai năm yơh. Anŭn ñu lĕ ŏng lĕ, ñu lĕ ŏng lĕ ơi khua kơ kơsor yơh, brơi ŏng ur krao. Kơ kơsor yơh, brơi prăk ŏng, yôm thưr kơ ană ƀôn sang. Anŭn ñu lĕ. Ñu lĕ dah ŏng lĕ hĭ kơ kơsor anŭn lĕ mơtah ŏng lu ñu lĕ ƀuh yơh. Kâo hiăp anai năng ta yơh lu găp mơi anai ñu lĕ. Pih găp mơi ƀing dŏ sơkrư̆ mơnăm ha. Truh pơ tay 20. Krư̆ kâo ñu lĕ. Pih păng ta tuh ƀơi ơi khua yơh. Ta hmâo tơlơi tui yua ta hmâo khua ta. Ta tơlơi găl kâo ta tuh. Rơnŭk anŭn wơ̆t kâo pô kâo ka thâo tơlơi phiăn quốc tế lĕ mĕt wa. Kâo pơmĭn lĕ kâo lĕ ơ wia mơthom yơh brơi kâo ur krao djơ̆ yơh kâo lĕ. Samơ̆ ră anai kâo ƀuh glaĭ soh tơlơi phiăn. Hiư̆m pă, truh 2004 hiư̆m pă, arăng iâu Việt Nam thôm. Arăng iâu ñu lĕ hiư̆m pă arăng tơña kơ ñu, ƀing tơpul djru bruă kơ ƀôn hơkŭm prŏng tơña Việt Nam thôm. Ñu lĕ djơ̆ mă ih brơi mơnuih mơ̆ng tơña Đêga Việt Nam dih, lŏn tăp ngơ dih, brơi ur krao. Hiư̆m pă Việt Nam thôm lĕ, hơ, kâo hmâo brơi tơ ñu ôh. Ih ƀuh yơh. Anŭn ană ƀôn sang ta hil tăm yơh. Ƀuh tăm yơh. Ƀuh hiư̆m pă lĕ, ƀing ñu ur krao, ƀu yua mơ̆ng ñu ƀu brơi hiư̆m pă lĕ ƀu brơi dơ̆ng. Ƀuh yơh. Samơ̆ ană ƀôn sang ta ƀu thâo săng tah, kơ lơi kơ phiăn quốc tế. Anŭn anai arăng lač nơ̆ rê dơ̆ng tơlơi pơhiăp. Anŭn anai dah Việt Nam thôm lĕ, kâo ih brơi. Ur krao. Laih dơ̆ng arăng sĕt kiăng tơlơi kơđi čar, čar dơ̆ng lĕ jing Việt Nam thôm đôč či kiăng kơđi čar. Ih ƀuh yơh. Ană ƀôn sang ta ƀu kiăng kơđi čar ôh. Ih ƀuh yơh. Ƀu mơ̆ng anŭn ñu soh tơlơi phiăn ñu lĕ mơnuih anai lĕ jing sa čô sử dụng kơ ană ƀôn sang čar pô pơkŏn. Ñu ur krao. Anŭn ñu soh tơlơi phiăn. Yuan ñu tŭ mă tơ anŭn ƀuh yơh. Samơ̆ ră anai hrơi anai dơ̆ng. Ta ră anai ƀu hmâo pô hlơi ôh pơgô̆ kơ ta pô. Tui ƀing dah ih lĕ ƀing pơthai lah. Mơi hmâo tơlơi sua lŏn ala mơi tlaih laih lŏn čar Việt Nam. Dah ih lĕ ôh mơ̆ng Mi lah, brơi ur krao. Mơ̆ng Mi hmâo teh đĭ, hmâo công ty mă bruă laih ñu. Čem mơguah tlam laih, čem tian djăp laih. Ră anai hlơi dŏ tơnap tap, hlơi tơčŏk hia, ur krao ră anai. Ƀing ih yơh mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang, anih tăp ngơ, pơ lŏn čar Việt Nam. Bưp tơlơi kơnap đom nư kơ Yuan hàng tỷ, ih ƀuh yơh. Lŏn ala pih ană biă djel. Kiăng hlŭn hlă yơh. Hiư̆m pă lĕ. Anŭn tơlơi anai abih bang bruă tơlơi tui tơdah ƀing ih lĕ, ô, kâo kŭt ngă ta lĕ kâo anăm čang hmang ta. Dah ih čang hmang hơi tơm anŭn mơ̆. Tơdah, ô, kâo hmâo čang hmang ai tơm anŭn mơ̆. Abih bang bruă kơ ih nao yơh. Anŭn tơlơi yôm. Tơpul ta hơdip lŏn ala anai nă. Tơdah ta lĕ, ô, kâo anai kŭt ngă bruă lĕ kâo anai. Ăt dŏ dơi ih djai mơ̆. Tơdah ôh kâo anai ngă bruă djai mơ̆. Samơ̆ hiư̆m pă tơlơi djai ta anŭn lĕ brơi ha thâo kơ tơlơi mơnuih ƀôn sang. Hmư̆ hing kơ ta sa čô mơnuih thâo khăp ƀôn sang. Laih dơ̆ng brơi kơ ană čô ta ñu thâo krăn kơ ta ơi ñu, yă ñu. Hing ang mơnuih tar ƀar lŏn ala anai. Yua anŭn yơh tơi. Yua anŭn tơlơi anai mơi kiăng đung đĭ hăng tơlơi ră ruai anai lĕ abih bang brơi tơ ih thâo mưn ƀuh klă. Ta mă bruă yua kơ ană čô. Ta mă bruă yua kơ kơnung djuai. Ta mă bruă yua kơ thâo krăn kơ lŏn čar plơi pla ta pô. Ƀu djơ̆ ta krŭ yua kơ Mi, krŭ yua kơ Prăng, ƀu djơ̆ krŭ yua kơ Kur ôh. Brơi ta thâo anŭn. Anŭn lu lu wơ̆t kơ hmư̆ ayŏng adơi ta ƀôn sang ta hiăp. Đa hmâo mơ̆n tơlơi djơ̆, đa hmâo mơ̆n lu tơlơi čruk lian, đa hmâo mơ̆n čang čê kâo hơdip anai kâo ƀơ̆ng mă pơ kâo, nao pơ kĭ mơ̆n, nao pơ kĭ čô, nao pơ kĭ ană. Kâo anai tha drơi laih. Ih ƀuh yơh, čring ƀu djơ̆ tah. Ta mĭn lĕ tha drơi, tăm yơh ta kiăng ngă pơdah kơ ană ƀôn sang, ană čô čĕ kiăng ƀuh tui. Hơdôm ta či hơdip, ta hơdip lŏn ala kơ tŭ yua kơ ta. Kơnơ̆ng tơdah ih pơdrŏng sah đơi, ih hmâo dêh đĭ ih, anai yơh. Laih dah ih pơdrŏng rơkiao dơ̆ng dêh pơr ih blơi. Laih dơ̆ng hmâo sang dŏ đăp năng tơm anŭn ih blơi. Hlâo dêh ih djai mơ̆n. Hơdôm ih samơ̆ ak lŏn ala. Tơdah ih ƀu ngă bruă anŭn kơnơ̆ng ih djai mơsĕ pui mơnŭ yơh. Ih ƀuh yơh rơnŭk Covid tơm dih anŭn, 2020, 2021 anai ih ƀuh yơh. Covid anŭn djai. Tơlơi Covid djai anŭn ta lăng, tơlơi pơdrŏng sat dah djai đôč anŭn tăm ta lĕ ta djai hing ang yơh. Bông yôm, pơsat yôm mă mơnuih anŭn čuh lu mơ̆n. Tơ djai Covid anŭn hiư̆m pă, djai mơsĕ pui asâo mơnŭ yơh. Mơnuih ta tơ anŭn yơh mĕt wa. Yua anŭn tơlơi hơdip ta lŏn ala anai kơ ta kiăng ngă. Kiăng hmâo kơnuih kơ ta pô biă. Laih dơ̆ng hmư̆ hing kơ ană ƀôn sang čar kơmar ta dŏ lăng kơ ta pô. Jing arăng yap ta jing sa čô mơnuih, djai hmâo kơnuih. Hơnai păk hă dah anih lŏn čar Việt Nam, hơnai đưm đă ră hlâo ñu ngă công an ta mơ̆, cán bộ ta mơ̆, thôn trưởng ta mơ̆, chủ tịch ta mơ̆. Ñu djai ñu ta mơ̆, hmâo rup pơ anih čar tơña hmư̆ hing ôh tơ ñu. Djai mơsĕ pui mơnŭ mĕt wa. Anŭn yơh tơlơi ta mă bruă anai lĕ abih bang wơ̆t kâo hăng ta ih abih bang bruă ta mă bruă brơi arăng thâo kơ ană čô ta. Ƀuh. Lŏn čar ta rơngai. Anŭn anai ƀing ayŏng adơi pin ta rơngai, pin ta či kiăng bruă anai tañ wă, tañ wă. Tơlơi tañ yua mơ̆t ih ôh, mĕt wa, yua mơ̆t ih, ƀu djơ̆ yua mơ̆ kơ mơi pô ôh. Mơi kơnơ̆ng pơđung asăp tơlơi pơđung blŭ, hăng tơlơi Yuan ngă sat ih, laih arăng anai tơña tơ ih, ih lĕ hơdip hăng Yuan ƀu mơak ôh, mơ̆ng anŭn ih či hmâo tơlơi tlaih yơh. Laih dơ̆ng mơ̆ng anai pơ anăp Yuan ƀu djơ̆ ôh ñu pơgô̆ ih. Yuan hmâo pơgô̆ ih, Yuan kơnơ̆ng ñu plư ih hăng tơlơi prăk đôč. Ră anai thông tin báo chí hơnai lu lan tràn lăp anih Tây Nguyên ta hơnai. Yua kơ kâo lĕ kiăng lan tràn hơnai. Hơnai Yuan mŭt pơ plơi, ih djă hơpô điện thoại đĭ ih tui chụp ñu, tui rup ñu, lĕ ih tui đăng tui mơ̆. Ih ƀu. Ƀu kiăng ih hiăp ôh. Ih mă ih chụp mă ih đăng chụp đăng tui mơ̆. Ăt dŏ arăng thâo mơ̆. Rơnŭk đưm đĭ laih mĕt wa. Rơnŭk anai ñu thời buổi 4.0 anai ñu phara. Yua anŭn anai Yuan ñu huĭ ră anai. Ñu kiăng bóp, ñu yua bóp méo sự thật ñu ƀu dưi ôh. Sự thật lĕ sự thật yơh. Dŏ ƀlŏr ƀlŏr tơ ñu yơh. Ñu kơtư̆ jing ƀlŏr. Đưm đă rơlâo dih ñu dưi ƀlŏr mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang. Rơnŭk ta anai ñu dưi ƀlŏr sa mơta lĕ.